Ya, ya. Mejuah-juah man banta kerina, i bas wari enda siban me sermon bahan PJJ guna tanggal 14 seh 20 Februari 2021. Ope si mari ras kita ertoto, mindo pengangkan pemeteh nandangi Tuhan, segelahna iberekenNa kita kepentaren. Ertoto kita. Isehken kami bujur, Tuhan, i bas paksa enda tetap sehat mejuah-juah kami kerinana. Janah i bas paksa enda pe ate kami ngorati sada bagin kata Tuhan, si jadi bahan sermon kami, bahan PJJ guna minggu enda, 14 seh 20 Februari enda. Pasu-pasundu kami, Kamlah si mereken kepentaren man kami guna ngangkai kataNdu e, sentudu ras peraten Tuhan. Suruh-suruhenNdu si ipakeNdu pe guna nerangken kerna kataNdu, ajarindu Tuhan, segelahna kai si iturikenna tuhu-tuhu e rehna i bas Tuhan nari. Reh kami ertoto i bas gelar Tuhan Yesus kami. Amin. Bahan PJJ-nta ibuat i bas Kuan-kuanen bindu 2 ayat 1 seh 8, iogeken kami jenda nari man banta kerina. Kuan-kuanen bindu 2 ayat 1 seh 8, bagenda nina, guna kepentaren. Pelajarilah si kukataken man bandu, o anakku, janah ola kal kam lupa si kuturiken man bandu. Megermetlah nandangi kepentaren, jenari cubakenlah ngantusi sape. O anakku, pindolah pemeteh, seksekilah ndatken pengertinna. Daramilah e desken darami emas, ayakilah e desken darami erta si terbuni. Alu bage, maka ietehndu kai ertina erkemalangen man Tuhan, jenari idatndu me pemeteh kerna Dibata. Tuhan kap si mereken kepentaren, i bas Ia nari kap manusia ndatken pemeteh ras pengertin. Man kalak benar ras bujur, iberekenNa penampat ras ampang-ampang. Tuhan si ngkawali kalak si bujur perbahanenna, janah iampang-ampangina kalak si tutus man baNa. Seh jenda pengogenta. Temata i bas bahan PJJ-nta sekali enda e mekapken Tuhan mereken kepentaren man manusia. Kekelengen ni Tuhan, adi kepentaren enda arus sidatken alu sada proses pembelajaren. Labo enda banci sidatken bage-bage saja, tetapi arus nggit erlajar bagi si Salomo nuriken i bas Kuan-kuanen bindu 2 enda. Lit piga-piga hal si banci sirenungken i bas bahanta enda e mekap si pemena, i bas ayat 1 ras ayat 2 nina bagenda, "Pelajarilah si kukataken man bandu, o anakku, janah ola kal kam lupa si kuturiken man bandu. Megermetlah nandangi kepentaren, jenari cubakenlah ngantusi sape." Tupung Salomo nggantiken bapana si Daud jadi raja, paksa si e ia nguda denga kal. E maka reh nina man Tuhan i bas pertotonna, "Aku labo lit pemetehku, Tuhan. Janah aku pe nguda denga kal. Labo kueteh kuga pa pe ndahiken dahin-dahin raja. Tapi kupindo kal man bandu, segelah iberekenndu man bangku kepentaren. Sebab adi la kin lit kepentaren e, kuga ningku banci ngerajai bangsandu si mbelin enda?" Nina si Salomo man Dibata. Meriah kal ukur Dibata, e maka iberekenNa me man Salomo kepentaren e. Dingen lebe asa si e pe, iberekenNa, itambah-tambahi Dibata kinibayaken, termurmur, dingen umur si nggedang ras si debanna. Nuriken maka, tupung Salomo mindo kepentaren e, meriah ukur Dibata, janah itambahina pe si deban-sidebanna guna engkuhi keriahen si Salomo. Tupung Salomo jadi raja bas bangsa Israel, erkiteken ia itandai terkenal i bas kepentarenna ntah pe hikmat kebijaksanan si lit i bas ia, e maka nterem anak-anak si nguda, baik si bas kuta rikut pe ras kuta-kuta si dauh nari, guna erlajar nandangi Salomo. E maka iturikenna i bas ayat si pemena ras si peduaken enda ndai, "Adi erlajar kam, o anakku, ola kam lupa kai si kuturiken e. Dingen megermetlah kam i bas ngantusisa." Nuriken maka tupung kita erlajar guna ndarami kepentaren e, arus lit i je attention, ntah pe perhatian. La terjeng kita erlajar saja, tapi arus la kita lupa dingen megermet. E maka si peduaken nina ndai i bas ayat 3 ras ayat si peempatken. Nina bagenda, "O anakku, pindolah pemeteh, seksekilah ndatken pengertinna. Daramilah e desken darami emas, ayakilah e desken darami erta si terbuni." Jadi bas ayat 3 ras ayat 4 enda ndai, lit ia empat kata kerja si ituriken kuan-kuanen bindu dua enda. Si pemena e mekapken daramilah e, sentabi pindolah pemeteh. Seksekilah ndatken pengertinna, e maka daramilah desken darami emas. Jenari ayakilah e desken darami erta si terbuni. Pindolah pemeteh dingen seksekilah. Tupung kita mindo, lit piga-piga megati kal si iban kita mindo dengan secara rela, atau mindo secara terpaksa, atau mindo secara nekseki nina ndai. Adi banci kataken enda bagi kalak si kelihen, kuga ia kelaparen, merhat kal ia ndatken pangan. Bagelah kam nekseki i bas kam mindo pemeteh e. Jenari adi enggo pindondu dingen seksekindu, daramilah e nina. Berarti kata kerja si peteluken enda ngajuk kita maka kepentaren enda labo enda secara praktis saja sidat, tapi harus pe kita erlajar guna ndaramisa desken ndarami emas. Kuga kalak ndarami emas? Tentu enda melala kal prosesna. Adi si pernah iidah kami kuga kalak ndarami emas, maka ia harus masuk ku bas ingan e, ingan penambangen emas e, si kemungkinen hanya bisa duduk ntah pe suksuk guna mikpiki emas e. Batu-batuan yang si enggo ianggapna lit kari bas emas e, e me ibabana ndarat i bas lubang e nari, jenari tetap denga iprosesna. Berarti proses penambangen e la menukah. Sebab adi masuk kita ku gua ndai, nina udara pe hanya terbatas. E maka diusahakan la nterem jelma bas. Adi nterem, otomatis udara segera habis. Maka banci kita sesak i bas. E maka, tupung kita bengket ku bas penambangen e ndarami emas e, labo kita ngambe-ngambe. Lit i je alat-alat yang diperlukan guna kita menambang emas e. Jenari daramilah e nina. Ndarami kepentaren e bali ras ndarami emas, bali pe bagi ngayaki erta si terbuni. Ertina, ndarami kepentaren labo menukah, tapi kita harus menjalani proses yang panjang guna ndatken kai si ateta sidatken e. E maka, iterusken pe i bas ayat 5 ras ayat 6. Alu bage, maka ietehndu kai ertina erkemalangen man Tuhan, jenari idatndu pe pemeteh kerna Dibata. I bas ia nari kap manusia ndatken pemeteh ras pengertin. I bas Kuan-kuanen bindu 1 ayat 7 bagenda nina, "Guna ndatken pemeteh, si pemenana si la banci la lit i bas kalak e me mehamat dingen erkemalangen man Tuhan." Kepeken kata kunci guna ndatken pemeteh ntah pe kepentaren e, la terjeng mindo, nakseki, ndarami, ngayaki, tapi arus kita erkemalangen man Tuhan. Sebab kai? Dibata e, e me kap ulu kepentaren manusia. Bagi si ituriken Salomo ndai, i bas 1 Raja-raja bindu 3, adi sioge kari kerna latar belakang si Salomo mindo kepentaren man Tuhan, ope si e, ia enggo ipedah-pedahi bapana Daud, "O anakku, kam arus erkemalangen man Tuhan, patuhi kerina undang-undangNa, dalanken kai si ateNa ngena, e maka la banci lang ku ja pe perlawesndu, ikawaliNa kam." Janah enda idalanken si Salomo. Patuh ia man Tuhan bagi si iajarken bapana Daud. Jenari pindona man Tuhan kepentaren e alu erkemalangen dingen mehamat man Dibata. E maka, i bas kita ndarami kepentaren, Dibata mere kepentaren man manusia nina ndai, kita arus malang man baNa. Labo banci sidatken kepentaren e, adi la kin kita mehamat dingen erkemalangen man Dibata. Iterusken pe i bas ayat 7 seh ayat 8 nina bagenda, "Man kalak benar ras bujur iberekenNa penampat ras ampang-ampang. Tuhan si engkawali kalak si bujur perbahanenna, janah iampang-ampangiNa kalak si tutus man baNa." I bas si enda, perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas kita ndarami sesuatu yang berharga, tentu punya, ntah pe akan mendapatkan, memperoleh hasil yang memuaskan. Nina Pustaka, ayat 7 seh ayat 8 enda, kepentaren e mabai kalak nggeluh alu bujur, dingen mabai ia guna dalan si benar. I bas si e Dibata erpadan, mereken penampat dingen ampang-ampang nandangi kalak si bujur perbahanenna. Jadi, sada hal yang menggiurken akap kami, tupung kita ndarami kepentaren e. Ibereken Dibata kepentaren e alu mehamat kita man baNa. Terlebih-lebih iberekenNa padanNa, maka Ia si ngampang-ngampangi kita. Situlihken pe kuga kegeluhen si Salomo. Nina, tupung ia i bas kepentaren Dibata, kegeluhenna, kinirajanna, kerinana e erdalan alu mehuli. Tapi tupung iikutkenna dibata-dibata ndehara-ndeharana si nterem e, bene me ia jenari naktak kinirajanna. Perpulungen si nikelengi Tuhan, kepentaren enda uluna Dibata. Sekali jadi lit sekalak perbapan, anakna lit telu, dilaki teluna. Gia sekalak si termurmur i bas kuta e dingen kalak bayak, terpandang pe. Melala kal ertana, dingen lit lembuna 19 ekor. E maka ope ia mate, ituliskenna surat wasiat nandangi anakna e, nina i bas surat wasiatna ndai, "Lembuku si 19 enda kubereken ateku nandangi anakku sintua setengah dari yang kupunya. Man anakku si peduaken kubereken ateku seperempat dari yang aku punya. Janah man anakku si dilaki si peteluken e, kubereken ateku buena seperlima dari lembu yang aku punya." Bage me surat wasiat. wasiat bapa enda ope ia mate. Kenca ia mate, iogeken anak beru me surat wasiat ndai nandangi anakna ndai. La teralokensa. Sebab kai? Adi setengah per 19, berarti enda pecahen. La genep. Setengah dari 19 ekor lembu, enda berkisar siwah koma sekian. Bage ka pe anak si peduaken seperlima, seperempat dari 19, e pe pecahen ka. E maka reh nina anak sintua man anak si tengah ras si nguda, "Lo bage nak, dah ko aku sintuana. Bangku saja genepken. Bangku 10 lembu bapa enda, sisana erbagi ko ras agita." Bage nina man agina si peduaken. Ih, la meriah ukurna. "Eh, aku la nggit. Kam genep nindu kami pecah, lo kal aku nggit. Lo bage aku sajalah genep, kam pecah ras adek," nina ka. Sada kal pe la ia nggit. Rugi. E maka, erkiteken si e rubat me ia teluna. Reh me anak beru guna ngerungguica. Perbapan enda, anak beruna enda e mekapken sekalak si tutus ku gereja, patuh kal ia man Tuhan. Isungkunna me anak kalimbubuna ndai nina, "Kena kai kin nde nakku maka kam enggo rubat?" Isuriangina me anak kalimbubuna ndai. Reh nina anak kalimbubuna ndai, "Ia aku labo nggit adi pecahen man bangku. Adi 19 buena lembu bapa ndai, adi setengah arah 19 e terpaksa kari keret lembuku e, aku la ateku keret. Aku nggeluh ateku man bangku." Bage kam sura-sura anak si peduaken bage pe si peteluken. Rukur anak beruna enda ndai, "Ih, kuga nge enda kubahan, gelah ola ia rubat atena." Rukur ia, "Ih, kuga lah na e, kuga lah na e." Rukur ia mbages. Kenca bage reh nina man anak kalimbubuna ndai, "Lo bage nak, ola kam rubat. Lit sada kal lembuku i rumah, ntah kulegiken tisik ia." Legina me lembuna si sada ndai. Reh nina man anak si telu enda ndai, "Lo bage nakku, man bandu saja lembuku enda, segelahna ola nai kam rubat." Cuba sibayangken, kelak e ndai, anak si telu ndai lit 19 lembuna, sedangken anak beruna ndai sada ngenca e pe iberekenna ka. Labo dalih gelah ola rubat anak-anak enda atena. E maka, "E lo dalih ya, bengkila," nina si erbengkila. "Adi berekenndu atendu lembundu ndai," nina. "Meriah nge ukurku anakku," nina perbapan ndai. E maka reh nina, "E lo bage adi enggo 19 tambah sada, 20 me buena lembunta enda, e sibagiken me nakku," nina. 20 bagi dua, buena 10, nina. E maka igerana lembu ndai 10 ekor, berekenna man anak sintua, "Kam enda baginndu nakku," nina. Bage ka pe ilakokenna man anak si tengah, seperempat dari 20, buena lima. "Kam enda sikerajangenndu nakku," nina ka man anak si tengah ndai. Seperlima dari 20, enda buena empat ekor, "Enda sikerajangenndu anakku," nina man anak kalimbubuna ndai. Megah kal akapna, sebab la lit sada pe ikeret, igeleh guna bagikensa. E maka ihitung me, 10 tambah lima tambah empat, buena piga? 19. Reh nina bapa ndai, "E lo bage nakku. Adi enggo nge genep man bandu teluna lembu enda ndai, ai kubaba mulihken lembuku si sada enda ndai," nina perbapan ndai. Enggo malem ate anak si telu ndai erkiteken kai? La sahun igeleh lembuna, genep man bana la terjadi je perjengilen nari. Mulih me bapa ndai, iembahna me lembuna si sada-sada ndai alu meriah ukur, cirem ia, "Bujur Tuhan, ibereken Kam aku kepentaren guna ngerunggui si enda." Bage me nina perbapan ndai. Si enda turi-turin enda nurikensa man banta, ate kami. Tupung kita erpengendes man Dibata bagi anak beru enda ndai. Berekenndu aku kepentaren guna ngerungguisa, Tuhan, nina. IberekenNa amin pe sada ngenca baginna. Tapi si sada ndai tetap mulihken man bana, la ka terjadi perjengilen pe. Kekelengen ni Tuhan, bagi Salomo ndai nuratkensa i bas kuan-kuanen, i bas bahan PJJ-nta sekali enda. Tuhan mereken kepentaren man manusia, dikune erkemalangen dingen mehamat kita man baNa. E maka marilah kerina kita enda, mehamatlah kita man Dibata, erkemalangenlah kita man baNa. Si pindo, si sekseki, si darami dingen si ayaki kepentaren e, segelah i bas kegeluhenta pe ngasup kita nggeluh alu bujur dingen benar, jenari padan Dibata guna ngampang-ngampangi kita pe banci sialoken. Amin. Mari ras kita ertoto. Dibata ulu ni kepentaren, isehken kami bujur, Tuhan, sebab kataNdu banci iorati kami i bas wari si sendah enda. PengasupNdu kami guna ndalankensa dingen ngelakokenca i bas kegeluhen kami. Erkelangken Yesus, reh kami ertoto man baNdu. Amin.